Hamjangma jagao bobo hai borokno jeng bwkharwui hamjangnai lamsogo norokno ani YT channel o hwnkhe jeng hamjangmani jagao bobo hai borokno hamjangma rwna nang ang tini aborokno twino norokno kaibrui kokthai saikhana rwano norogo video no paithak jora kaham khe khnai tongdi. Number 1 hamjangma jeng hai borokno hamjakdi je nono kubui bwkhabai hamjangnai. Number 2 muitu hai borokno khaidi je nini bagui kaham nainai. Number 3 puitu hai borokno khaidi je nono care khainai tai nono respect rwnai. Number 4 logi song hai borokno swnamdi je sahos gwnang borokno. Ang khakhayo norogo video ni bisingtwi kisale srongmung mankhana hinai tomungno norogo video no kaham nangjak hingkhe like subscribe tei share khainani tapokdi hingkhe tinin bagui asungno norokbai next video malai phnai jotono no hambai.